objek wisata ini dikelola oleh Pokdarwis, tapi ini adalah asetnya aset desa. Betul. Jadi ini adalah semacam kayak BUMN-nya desa. Iya. Dan airnya dari mata air langsung. Iya, alami. Tiap hari dikuras. Iya, tanpa kaporit. Tanpa kaporit. Betul. Ini teman-teman yang mampir ke Silungkang, ke Sawahlunto, coba datang ke sini nih. Wajib, bukan dicoba, wajib. Di Guo Kalambu lah pernah kami maadoan fashion show untuk songket. Fashion show di? Guo Kalambu. Di Gowa? Iya. Mak, ini dari segala macam nih ya, Ya. yang Uni buat, siapa, Uni buat gerakan lah, Ya. yang kayak gini-gini. Apa kendalanya biasanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Vasco Ruseimy dan sekarang kita kehadiran Mama Boy. Baa kok Mama Boy panggilnya? Namo asli Uni sia ni? Kalau namo asli ambo Novrinayati, tapi urang maimbau ambo Mama Boy. Oke. Baa kok dipanggil Mama Boy? Ya mungkin ambo di tomboy mungkin ya, ambo pendek. Nah, jadi mungkin itulah. Jadi beliau ini adalah Pokdarwis ya? Iya. Di Sawahlunto? Iya, Desa Silungkang Osong. Silungkang Osong. Pokdarwis Panorama. Ini penggiatnya pariwisata. Kebetulan saat ini kita sedang berada di, apa namanya nih? Kolam Mudiak Lurah, salah satu objek wisata yang ado di Sawahlunto. Objek wisata yang menarik, objek wisata ini dikelola oleh Pokdarwis, tapi ini adalah asetnya aset desa. Betul. Jadi ini adalah semacam kayak BUMN-nya desa. Iya. Jadi desa itu bisa menghasilkan sesuatu dari hal yang dikelola oleh Pokdarwis. Ini kenapa kok sampai kepikiran begini? Ada ide begini gitu loh. Kalau lumayan loh keuntungan ini nggak? Iya, alhamdulillah. Yang salah satunya kan bisa awak menolong masyarakat untuk meningkatkan ekonomi masyarakat setempat. Ya. Seperti kulineran di siko kan kami. Ini masyarakat setempat yang apa, iya, yang kerja di sini? Masyarakat setempat. Oh, namanya siapa, Bu? Hah? Bu Sofia di ma tinggal, Bu? Oh, iya benar betul. Orang sini berarti ya? Iya, emang asli urang siko. Asli nagari siko? Oke, oke. Lakinyo urang siko juo. Laki urang siko juo. Iyo, limas malah laki yang. Ya, ya. Terus gimana ceritanya, gimana kok bisa kepikiran membuat tempat pariwisata ini dari desa? Kalau kepikiran mungkin soalnya kami di Laoco poi adventure lah gitu, yang suko mancolek-colek wisata-wisata. Jadi kepikiran gimana ya, desa awak ado lo objek wisata yang bisa awak kembangkan, yang bisa untuk mapan. Iko kan ladang sebenarnyo ko. Iya. Iko ini indah loh pemandangannya. Iya, makonyo jadi kolam ko kan ladang. Dan airnya dari mata air langsung. Iya, alami. Tiap hari dikuras. Iya, tanpa kaporit. Tanpa kaporit. Betul. Waduh, bisa diminum dong? Bisa. Nih, terus, terus, terus gimana? Nah, jadi gimana ya, kita udah sering berkunjung seperti melalui, seperti dari desa ataupun dari PKK, kita kan sering tuh kok bimtek ge, kok apo kan mancoliak tompek-tompek lain. Tompek-tompek lain. Nah, itu asli Silungkang lah tu. Betul. Oh, iya, iya, iya. Ke tompek-tompek lain itu tempat-tempat lain mungkin. Iya, iya, ngerti tampek lah ya. Ah, iya. Bak po di desa awak ndak bisa lo awak, supayo awak bisa mambuek lo. Ya bisa mendatangkan urang ka tompek awak gitu. Jan awak jo bakunjuang ka tompek urang lain, urang lo bakunjuang ka tompek awak lain. Iya, betul. Jadi mungkin itulah dari beberapa rekan Pokdarwis terbersit untuk membuat wisata lah gitu. Kalau ndak sih di Desa Silungkang Osong sih sebelum ado kolam, ado Batu Runciang. Ya. Salah satu geopark di Kota Sawahlunto, Ya. di puncak. Di puncak? Iya. Apa namanya? Batu Runciang. Batu Runciang? Iya. Itu apa, tampek apa tuh? Tempat wisata, cuman menjual view batu. Oh. Kalau ini kan buatan namonyo, kalau itu alami. Ya, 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 ya. Tapi di sini aja pemandangannya indah loh. Iya. Ini kalau di Jakarta kayak begini mahal nih. Mahal nih. Biayanya berapa masuk sini nih? Kalau tiket masuk cuman 8.000. 8.000? Iyo, 8.000 kami masuk sikonyo. Oke. Satu hari itu bisa berapa orang masuk? Tergantung. Dulu pernah waktu nan apo sampai ambo bisa manjua 1.500 tiket. Per hari? Sehari. Mak, 1.500? Beko bisa ambo tunjuakan seperti video. Kami kan tiap apo kan ado kami seksi dokumentasi atau yang mancoliak ambo nah. Beko kami bisa ambo coliakan, beko jan carito-carito kami aja sebagai pengelola di Pokdarwis. Ya, ya, ya. Inilah gunanya memang kita harus kombinasikan sama digital, kita promosikan nih wisata-wisata lokal ini. Makanya saya pulang kampung ini nih, saya datang ke tempat-tempat yang punya potensi-potensi menarik, harus kita gali sampai ke Jakarta mudah-mudahan. Ini teman-teman yang mampir ke Silungkang, ke Sawahlunto, coba datang ke sini nih. Ini Wajib, bukan dicoba, wajib. Karena banyak sekali. Rugi kalau nggak mampir. Dan keuntungannya untuk masyarakat juga kembali kan? Iya, iya kan? Betul. Jadi ini niat mulia loh ini Mama Boy ko. Iya, bersama rekan-rekan di Pokdarwis kan kami ada bidang-bidang, bagian humas, bagian dokumentasi, atau bagian safety-nya. Jadi, di situlah kami untuk menjual Kolam Mudiak Luga, semoga supaya dilirik atau tahu kan, ini kan di dalam sebuah ladang iko, termasuk tasuwuak tompeknyo. Ndak di apo doh. Jadi kan kalau indak sering-sering apo, ndak ocok-ocok wak promosian kalua tu, otomatis tu ndak tahu gang dah nak. Jadi di kami ado siko seksi untuk promosinyo. Ada tu. Ado. Siapa penanggung jawabnya? Bapak Riko Alfiando. Mana dia? Itu Bapak Riko. Yang mana Pak Riko? Imron. Pak Riko, nama Pak Riko? Ya, itu yang memegang. Oh, Pak Riko. Nanti di-share ya videonya ini ya. Share ke seluruh dunia. Itu yang megang IG Desa Wisata Silungkang Oso. Apa nama IG-nya? Desa Wisata. Desa Wisata Silungkang Oso. Betul. Oke, oke, oke. Terus, itu yang megang, yang jadi adminnya. Asli siko pulo? Asli. Oke, oke. Orang tuanyo asli, siko asli, cuman bini alun ado lai. Alun ado babini lai? Alun, masih bujang. Sini, sini dulu. Sini dulu, sabanta dulu. Alun babini ko ah. Makonyo yang mudo-mudo ko lah yang banyak. Ndak bapak, apa, Riko? Riko. Riko. Iyo, betul, Riko. Alun babini, Riko? Alun lai, Bang. Pengelola media sosial ko, alun babini? Yo. Ah, caliak dulu. Yang tukang edit-edit, yang tukang apo? Apo Instagram Riko? Riko Alfiando. Ah, oke, udah, dadah. Siapa tahu ada bini nanti nyangkut ya, Kak. Iya. Jadi yang buat edit atau buat bikin, mambuek-mambuek aponyo, Bapak si Riko yang punya tugas untuk mempromosian yang kolam. Oke, oke. Nah, selain ini, Uni, potensinya apa lagi di daerah sini nih? Selain Batu Runciang tadi, ya, kolam iko. Kalau potensi banyak. Yo. Malah iko baru Air terjun tu ndak? Air terjun. Guo Kalambu jo ado di situ, di Guo Kalambu lah pernah kami maadoan fashion show untuk songket. Fashion show di? Guo Kalambu. Di Goa? Iya. Mak, fashion show di Goa. Kreatif ya. Orang-orang sini kreatif loh. Iya, di Fashion show di Goa? Bukan, di Plataran Goa. Plataran Goa. Iya. Oke, oke. Di Batu Runciang udah juga udah pernah. Di Batu Runciang malah pernah kami maadoan festival kesenian. Event-event udah lah ocok jo diadoan di situ. Seperti Siska, agenda tahunan Kota Sawahlunto lah berapa kali di apo di Batu Runciang. Oke, oke. Tadi itu kita ngisi acara di mana? Tadi? Silo. Taman Silo ya? Sampai Simfest. Ya, Simfest yang beko malam. Itu pula tempat ini, tempat apa yang punya ciri khas sendiri ya? Iya. Di Sawahlunto. Jadi Sawahlunto ini sebenarnya banyak hal-hal yang unik dan menarik loh. Perlu didatengin ke apa? Ke daerah sini ya, Uni ya. Rugi kalau cuman sahari ajo ka Kota Sawahlunto ko. Harus nginap. Ndak tajamah istilahnyo kasadonyo. Kok dapek nak awak misalnyo seperti Uda Vasco ko nak agak saminggu, jadi tajamah sado tompek-tompek wisata, tompek-tompek kulineran, ataupun tompek pembuatan Kuliner? Yo, apa kuliner siko? Banyak. Yang kalau khasnya? Ciri khas kalau Silungkang ko ale-ale apam. Ale-ale apam pun. Yo, jadi litak baru iko. Jadi Ale-ale apam tu seperti kalau apo sih, montuak serabi ya? Oh, serabi. Iya, tapi ale-ale apam Silungkang jo ale-ale apam di lua mungkin beda. Yo. Mungkin ada ciri khasnya, mungkin itu yang mambuek apo. Banyak kalau untuk apo di siko banyak. Iya, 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 iya. Keren, keren, keren. Gue bangga gue sekarang nih. Kita duduk bersama penggeraknya pariwisata di Sawahlunto, khususnya di Silungkang. Iya, Desa Silungkang Oso. Desa Silungkang. Beliau ini ternyata juga penggerak posyandu ya? Iya. Ngapain lagi sini nih? Kerja banyak banget kerjaannya. Iya, mungkin lah emang Nggak sibuk ngurusin orang mulu gitu loh. Ah, mungkin itu jadi ibadah mungkin ya. Apalagi emang lah itu dari hati, jadi ndak bisa mancolek. Apalagi di misalnya Kalau diam sakit malah ya. Malah ndak karojo mangko sakik. Bialah mangarik tau eh. Iya, iya. Iya. Gitu ya dia. Kalau di siko nak, ya seperti kok ado-ado masyarakat nan butuh bantuan, apalagi ambo acok juo mambuka-buka open donatur je bagi masyarakat yang sakik-sakik, mungkin bisa tu ambo kecekan. Kalau ingin coliak perjalanan ataupun kegiatan ambo, buka ajo Facebook ambo, Kiran Boy Anzani, atau IG ambo, Mama Boy_07. Mama Boy_07. Kalau ndak, Facebook ambo, Kiran Boy Anzani. Di situ, makonyo di situ ambo ocok Ocok. Ocok. Iya, Ini bahasanya khas kalau di Sawahlunto ya, itu Silungkang Totok itu. Silungkang Totok. Iya. Iya, iya. Jadi, apapun kegiatan yang ambo lakukan, ambo ituan ka media sosial, misalnyo ka Facebook, ka IG, WA. Jadi, kadang-kadang urang mancari ambo tu di mano, malalui WA jo. Colek status ambo, oh, berarti Mama Boy sadang di siko. Colek status ambo, oh, berarti Mama Boy sadang di siko. Oh, itu aja. Sekarang kita udah bikin status belum? Tu udah ditolong samo anak. Ah, bikin status kita lagi di ini sama Bunda Vasco. Nah, Uni, dari segala macam nih ya, yang Uni buat, siapa, Uni buat gerakan lah, yang kayak gini-gini. Apa kendalanya biasanya? Kalau kendala yang ocok ambo temui, nak, kadang-kadang minat untuak apo ko dulu. Tapi kalau di apo sih, kalau lah awak mangecen apo sih, kendala sih ndak ado, ndak ado. Cuman kalau kendala untuk pengembangan iko lah, kolam ko mungkin kendalanya di anggaran. Anggaran ya? Iyo, anggaran. Apalagi kini di awak. Tapi untuang kan? Kok anggaran lagi? Apalagi anggaran? Iyo, kalau dapek pengembangan kan butuh dana. Oh, untuk pengembangan, developmentnya ya? Ah, betul. Kan emang butuh dana, sedangkan mungkin awak kini lagi ya, namonyo apo, kok defisit lah, apolah namonyo anggaran desa awak, seluruhnya tahun ini ya. Nah, mungkin itulah kendala kini yang untuk pengembangan apo ko. Kok ndak, kok sebenarnya banyak iko lah ya. Di perencanaan kami kalau ada investor yang mau mengembangkan di sini, silakan hubungi ke Instagramnya Mama Boy 07. Ditunggu ya investor lainnya. Iya, Mama Boy 07 ya? Iya. Mama Boy 07, DM langsung ke Mama Boy ya. Ke Desa Wisata Silungkang Wongso juga bisa. Jadi kami juga include di yang satu yang megang Riko. Ya. Di situ Riko yang tukang untuk nge-blow up lah sosial media ya. Iya. Ya, ya, ya. Memang hari ini tuh kita harus berdamai dengan teknologi. Betul. Jadi segala macam bisnis konvensional, segala macam hal-hal yang berkaitan dengan dunia konvensional itu harus kita gerakkan dengan combine darat dan udara sekarang. Iyo. Jadi biar pemasaran pun lebih mudah. Jadi kalau indak ocok awak ko, istilahnyo nak, awak ado ko ah, seperti kami di Silungkang Wongso ko ado seperti wisata ko ah. Yo. Ndak ocok awak promosi kalua. Yo. Baa urang ka tahu? Yo. Bagaimana urang ka tahu, urang lua-lua tu ka tahu ka awak? Yo. Kok ndak ocok awak mapan di media sosial, yo internet yang main gitu. Iya, iya, betul, betul mah tu. Di situlah awak untuk menarik pengunjung ataupun urang lain datang ka tompek awak. Iya, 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 iya. Jadi, guys, kali ini di agenda Vasco Pulang Kampuang, kita berkunjung di Sawahlunto bersama Mama Boy dan teman-temannya. Iya. Dan teman-temannya yang tadi baru kelihatan berapa orang tadi? Itu belum semua. Belum semua, kumpul. Soalnya nak, kalau kami lagi piket ko kan ndak sado diturunkan doh. Iya. Kami kan rolling, Iya. Ganti-ganti gitu. Iya. Kalau kami turun sado ko, iko belum sabarapo anggota. Kalau anggota Pokdarwis kami ado 13 orang. 13 orang. Almarhum satu, yang pas almarhum lagi nunggu tiket, di tiket. Oh, pas lagi, beliau meninggal pas lagi kerja? Lagi kerja. Oh, alhamdulillah, karena dimasuk JKM, BPJS Ketenagakerjaan. Ada santunan? Ada santunan, apalagi beliau punyo anak duo, jadi menerimalah santunannyo 346 juta. Kita doakan ya, semoga amal ibadah beliau diterima sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin. Itu senior kami itu, Pak, Uda Pasko. Iya. Bapak Zainuddin, Bapak Bujang Nyamuak namonyo. Bujang Nyamuak, ya. Iya, beliau jo kapalo dusun, samo jo ambo, rekan ambo. Oke. Oh, kepala dusun lagi dia. Semua diambil sama diborong sama Boy ko. Ambo mulai dari kader. Mulai ibu, pertamo-tamo ibu rumah tangga dengan tiga orang anak, semuanya. Ko anak ko? Ko anak nomor 2. Sia namo anak? Salwa, lupo namo anak nih. Iya, alai batanyo lah. Iko anak ambo yang nomor 2, anak ambo nomor, ambo batigo punyo anak, padusi katigonyo. Tisa, Salwa, jo Kiran. Oke, dibuktikan ingat namo anaknyo. Kirain orang lain ingat, anak nggak ingat gitu. Oh iya, masa ndak ingat? Awak nak mapo nah. Iya, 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 iya. Nah, guys, jadi kebetulan dari seluruh agenda kita Vasco Pulang Kampung ini, kita mutar ke beberapa titik yang memang saya anggap ini sebuah hal yang unik dan menarik kita angkat, perlu kita angkat di sosial media, termasuk salah satunya tempat wisata di Sawahlunto ini harus bisa berkembang dan lebih besar lagi ke depannya, harapan kita ini ya. Amin, amin. Kalau mau ikutin terus perjalanan kita Vasco Pulang Kampung, di-subscribe, pencet tombol loncengnya, atau di Instagram kita vasco_seimi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau ada pesan lagi nggak? Jangan lupa ya, bagi para subscriber Uda Vasco, jangan lupa untuk memfollow IG-nya Desa Wisata Silungkang Wongso atau IG-nya mamahboy_07. Jadi bagi para Dunsanak kasadonyo yang ingin mengetahui kelanjutan Kolam Mudiak Lugak, silakan follow IG-nya Desa Wisata Silungkang Oso atau IG-nya Mamah Boy. Lah. Ditunggu ya kunjungannya di Kolam Mudiak Lugak. Salah satu objek wisata yang berada di Kota Sawahlunto, tepatnya di Desa Silungkang Oso. Iya, iya, iya. Oke, dunsanak kasadonyo. Udah kayak penyiar radio nih, ya, lancar betul kalau ngomong. Tos, ini limo. Assalamualaikum.